Rene Lakost, anılmış tennis oyuncusu, angısı 1920-ci yıllarda edi sıra biri-biri ardına büük turnirlarda tarıyarmış. İlk er kazanarmış o Amerika hem Franţiya açık şampionluklarında. Onun ilişici oyun stili için dostları vermişlär ona lap Krokodil. Lakost bu labı sevmiş da kendi sport rubalarında diktirtmiş küçük krokodil tangisi. Yıllar sora, açan Rene Lakost olêr anılmış moda tasarımcısı, bu krokodil nışanı peydalanêr rubalarda da, angılarını o dikärmiş. Büün binnärlän insan taşıyêrlar te bu krokodil nışanını kendi rubalarında, ama pek azı biler onun istoriyasını. Bu krokodil tangisi derindän maana verer sade Lakostun dostlarına, angıları bilerlär, neydän o peydalandı. Şindi kruça, nicä hristiannık nışanı, derin maana getirer sade te onnara, angıları İisus Hristozu yakından tanıyêrlar. Uzaktan bakış kruçaya fayda getirmeer. Annamaa hem kabletmää deyni onun üüsek paasını lääzım yaklaşmaa İisus Hristoza bütün üreennän, bütün aklınnan hem bütün istediinnän. Sade ozaman biz göreriz İisus Hristozu, angısı tamamnadı gökteki Bobanın istediini artık ölümä kadar stavrozda. Bibliyada yazılı: Zerä nasaat stavroz için akılsızlık sayılêr onnarda, kim bulunêr kayıplık yolunda, ama bizim için, kim kurtulmak yolunda, Allahın kuvedidir. Sadecä iki yolun arasında lääzım biz ayıralım: kayıplık yolu ya da yaşamak yolu. Üçüncü yok. Düşünün aklınca, nicä Lakostun dostları, göreräk o krokodil tangesini kiminseydi rubaların üstündä, deerlär: "Bän bilerim bu nışanın istoriyasını, Lakost benim dostum." Hep ölä Hristozun dostları da, hristiannar, göreräk kruçayı, derindän annêêrlar onun maanasını hem paasını da deerlär: "Bän bilerim stavrozun istoriyasını. Hristos benim dostum hem kurtarıcım."